Tampeza Yesu lelo wandilibe nsomata yezakale zonse zapita hatelo Yesu andampeza Yesu lelo indeyo ndilibe nsomata wazakale zonse zapita hatelo Yesu. Ndiulandileni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke ichale mtumiki wanu believer lero pa 26 December 2024 movie wachiponyeponye sabutopiki kupambana kufunikira kwa Afrika. Matthew chapter number 2 tikuwerenga verse number 13 mpaka na verse number 16. Mawu otsogolera Baibulo likunena kuti athawira ku Egypt aphedwa ana Betelehemu. Oh, hallelujah. Verse number 13. Ndipo pamene iwo anamuka, onani, ngelo wa Ambuye anaonekera kwa Josefe mkulota nati, tauka nutenge kamwanako ndi amake nuthawire ku Egypt, nukhale komweko kufikira ndidzakuwuza iwe, pakuti Herode adzafunafuna kuwononga iko. Ndipo iye ananyamuka natenga kamwana ndi amake usiku, nachoka kupita ku Egypt, nakhalabe komweko kufikirana atamwalira Herode, kuti chikachitidwe chonenedwa ndi Ambuye mwaneneri kuti, ndidzayitana mwana wanga atuluke mu Egypt. Pamenepo Herode poona kuti anampusisa anzeruwo, anapsa mtima ndithu, natumiza ena kukaononga tiana tonse ta Betelehemu ndi ta milaga yake yonse, takufikira zaka ziwiri ndi tating'ono tonse, monga mwa nthawi imeneyo iye anafunsitsa kwa anzeruwo. Hallelujah. Verse yomalizira 17. Pomwepo chinachitidwa chonenedwa ndi Jeremiya mneneri. Atate, leronso ndi tsiku ife tikudziwa popanda mawu anu palibe chabwino chimene chingachitike. Lero mutilankhulenso, lero mutidzudzulenso, lero mutilimbikitse Mulungu, lero mutilangize, endi tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Believer, ndinakwene kutsimikizika mtima ngati mudatsogoza Mulungu tsiku lanu, ndekuti dzuloli munasangalala bwino. Koma ngati munapanga minus Jesus nkumapanga zinthu nokhanokha, ndekuti pata yanu ena padi chisoni. Believer, ndinena pano, ena mwina diso limodzi lachoka, ena akhapidwa,
Mwati ndinena pano ena kulira m'bale wawo wamwalira, anasangalala moyipa, patsogolo pawo anayikapo devu. Nefe timanena mukamtsogoza Satana alibe chabwino. Adzakupha ndi kachasu Satana, adzakupha kudziwere komweko Satana, adzakupha koledzera komweko. Moti ena abayana kudzisangalalo, ananchosapo Yesu anali okhaokha. Moti ena dzasokonekera, analibe Yesu kunyanja, anali okhaokha. Moti ena pano pali chisoni pa nkhope yawo, achita phada pamaso pa Mulungu, sadasangalale bwino mkubadwa kwa Yesu. Endi zotsatira za miyoyo yawo ya uzimu yatsika. Adya zosenera kudya, achita zosenera kuchita. Anamtenga Yesu nkumuyika pambuyo, iwo nkutsogola okha. Awo chisoni pa nkhope yawo. Dzulo tinali pano timakamba za maloto. Mulungu amalankhula kudzera m'maloto, mwa mphatso ija yachidziwiso. Maloto Mulungu amachenjeza kudzera m'maloto. Chita chakuti mwana wanga, maloto. Endi maloto ama Mulungu amalankhula. Nthawi zina Yawe amene amalankhula ndi angelo. According ndi Joseph komanso Maria, kumwamba anagwiritsa ntchito angelo ndi kuwalankhula, chitani ichi, chitani ichi. Atafuna kunsiya mtsikanayi Joseph, ngelo wa Mulungu adamuonekera nkulota, usamusiye mtseri namwali mwangwiro, namwali sachita phada, namwali swachigololo. Pakati pamene ali napo nkumwampa, chobadwacho nchopatulika, wabadwayo ndi mfumu. Maloto Jehova malankhula, biliva kumwampa kumalankhula. Ndeti manena ife mumaloto achani inu? Maloto anu nga mtundu wanji? Mukamagona mumaloto acha? Hallelujah. Jehova amene amalankhula maloto. Amalankhula maloto. Amalankhulaso ngakhale m'masomphenya. Amalankhulaso pogwiritsa ntchito Mzimu Woyera. Amalankhula pogwiritsa ntchito angelo. Tili limodzi mwana munthu, dzimangofuna kumvetsera mwabwino kwambiri. Kodi akulankhulayo Mulungu akugwiritsa ntchito angelo kapena akugwiritsa ntchito Mzimu Woyera? Chinsinsinachi taina ni manena pano, mungathe kusiyanisa bwanji kuti ndi angelo kapena ndi Mzimu Woyera? Tamvetserani, ngelo amalankhula kunja kwako. Kamundimvesaka pamene Mzimu Woyera amalankhula mkati. Ndibwereze pamenepo. Mzimu Woyera amakulankhula mkati. Mwina ukufuna uchite china chake, ndi Mzimu Woyera mkati mwako kamanawo amakusona kuti no, muntimatu no, chimenecho sachite, chimenecho salankhule, no, ai uli ndi mkazi kale, ai ndi mumakhala mkati mukutsutsa ndi Mzimu Woyerayo. Tili modzi mwana Mulungu. Pamene ngelo amakulankhula kunja mawu omveka, akagwiritsa ntchito ngelo, Jehova amakhoza kugwiritsa ntchito ngelo mwina munthu. Iweyo nkumadabwa, ndikudzakulankhula basi kenako munthu chosamuonanso m'maso. Apanali ndani apo? Amene ndiye ngeloyo. Tili modzi kaya. Nthawi zina akakhala mithengawa ndi ajochita kuyenda dzitumiki. Mfunseni Abrahamu, padabwera mithenga nkudzamuwuza kuti ubala. Haleluya. Pamene Joseph akuchita kumuonekera ngelo kumaloto,
apa mpofuna nthawi ina kudzaba fukula kuti angelo ndi awa nanga mitundu ya angelo ali mitundu ingati. Pali angelo ena ndi ankhondo, angelo ena ndi ajama messenger, pali angelo mitundu bilifa. Tili ndi akerubi mtundu wa angelo, ndipo ngelo wina aliyense ali ndi ntchito. Pali aserafi mtundu wa angelo, ngelo aliyense ali ndi ntchito yake yapadera padera. Mudamvapo za Mikaelo, mudamvapo za Gabriel, ni mitundu ya angelo aliyense ali ndi ntchito pamaso pa Mulungu. Believer nzofunika nthawi ina kudzazifukula izi. Titonse mwana Mulungu lero mpa 26 chaka chibelifa chikupita kumapeto. Chakachi chikupita kumapeto pompano tikulowa 2025. Mapadera ndimafuna ndilankhule ndomvera. Kumapeto kwa chakaku ndakhala bize kwa mpiri. Bilifa ndikati bize ndimvetsetse. Kumapeto kwa chakaku modzwana nali ku Mozambique. But December 3, inali 3, 4, 5, 6 mpaka tinabwerako pa 10 kufika Malawi muno. Bilifa ndakhala bize mpaka napano. Mori wina kumadabo kodi abusa alipo. Ena mafunso awo sinayankhe. Masansi madaughters ena nkumati kapena ine sakundilankhula bwanji. Omvera mawu a Mulungu magulupu osiyana ena maloto awo sitinakambirane. Ena mafunso awo sinayankhe. Believer ndimati mpepese sole. Likapeza mpata tikambirana. Mwina muzipanganso lisendi zinazo mwina dzafutikamo mufoni. Chifukwa nzovuta kusunga zinthu kwa mwezi. I believe mundimvetsetsana Mulungu kuti ntchitoyi yakula kwambiri. Ena kapena siyakulalikira. Phone ina ichasikutheka kupanga ma forward message. Believer ntchito yakula. Pena ndikulalikira pano mafoni ndi 3. Ne phone ina ili m'magulupu ochulukayo. Ndikangothalalika apa ndekuti ma message akungofika pa broadcast group icha. Kuti nditenge kwa message ndipange forward ku magulupu kukanika kumagupanga download kaya ndi mtundu wa WhatsApp kaya phone yo yadzadza sindikudziwa. Ndiye magulupu ambiri ma message osakulandira ndipeza ku inbox. Tauso uthenga wanu ife ena kuti kwa mawiki anayi uthenga nusu kufika pa gulupu, ena kwa mawiki 3 uthenga nusu kufika pa gulupu. Kwanenedwa anthu adandaula kwambiri. Ndimati mpepese tidzilongosola. Ino amene sitinalankhulane tidzilongosola. Atumika Mulungu, ngwaziza Mulungu, masekretari amagulupu monga kunkati. Kodi abusawa bwanji sitipanga programu ina lonse khudzana ndi chaka chatsopanochi. Pepani ntchito inakula kwambiri kumapetoku kuchita kupanika magawo onse mbali moduka makhala kuti apapa nde kuti ndaweruka kaya chamalawo ndi bwanji kaya koma mundimvetsetsa. Haleluya. Ndimvetsereni. Haleluya. Dzulo ndadalitsika ndi message imene idalembedwa ku group ina ndiye wina adanditumizira. Ndamanena kuti pepani pa group pano message abusa chale pano pasi tipezanso chifukwa chakuti asiya kuphunzitsa Baibulo, akuphunzitsa za kubadwa kwa Yesu, za Christmas zimene Baibulo mulibe. Ine anzatu asafika mati iyo omvera zoti Maria adatenga pakati pa mzimu woyera Baibulo mulibe. Zoti Joseph amafuna kunsiya ntseli sizili ku buku la Mateyu. Koma mapolotoko anaskeva. Ipele nafika poseka. Ngata kunamiza ana. Pa grupu pamene pali anthu owerenga Baibulo amene akusuda chocho nakuti pano basi asiya kuphunzitsa Baibulo amba kuphunzitsa zina zona.
Yohana chapter number 16, I mean 3:16, imene ndamba kumphunzitsa mulungu adakonda dziko lapansi, tikati Yohana sisampaipulo. kodi mene ndikuwerenga Mateyu ndawerenga Mariko, anadzelanji Yesu tawerenga m'malembamo koma pena dziwa ndadzigwira ntchito. Ana Mulungu samalani, ana Mulungu tsegukani maso. Mapulotoko a chipembedzo asatipangise kutchinga, ndipo ndimafuna ndizakhalira ku dziko ndimalalikira Yesu yekha, osati za mapulotoko, osati za chipembedzo chanu, ndipo sindidzabakira chipembedzo chanu. Kachimapemphera deti yanji ine kumeneko sindatumidwe kuti nditumikire kuti mpingo nduwu kapena chipembedzo ndi ichi kapena mapulotoko enera ndi awa kapena opita kumwamba ndi mpingo uwu. Biliva zimene zisindapasidwe. Chimene ndapasidwa nchimodzi, kulalikira Yesu yekha. Munthu atani kuti alawe mpaladizo, achitenji munthu akhulupirire Yesu, alandire Yesu, atembenuke mtima, ampembedze Yesu mzimu ndi choonadi. Wodalayo akalawa mpaladizo, kaamapemphera kuti kandi deti yanji, kandi mpingo wanji, kandi grupu yanji, koma chofunika passport ya mpaladizo Jesus. Minus Jesus palibepo moyo. Sikusunga ndevu, sikumeta mpala, ayi sikuvala kanekitayo ka jacket ka black and white ka zimene zichabilifa nchabe. Minus Jesus zadi akakutentha. Tiri madzimana mu mukangogwira dzimapulotoko, mukapya ndi dzimapulotoko, muchedwa nazo dzimapulotoko. Kwathu kuno timatere iyayi, timavula nsabato ayi ndevu tisamamete, chifukwa ukapanda ndevu sukalowa kumwamba. ayi tidzivala zoyera zokhazokha, ovala za chekesi ndekuti kumwamba sakalowa. Enati iyayi tidzipemphera pansi pa mtengo opemphera ntchalichi sakalowa. Enati iyayi tikalowa ntchalichi tisakhale pa mpando, okhala pa mpando sakalowa. Zonse zimukadziyang'ana dzimapolotoko dzimene dzilibemo moyo, dzimapha dzimaononga zimenezi. Ndilizekhelere Afrika tamvera, chipulumutso chako chili pamene ukakamire Yesu, mkakamire Yesu, mpembedze Yesu, tembenuka mtima lapa, zipereke kwathunthu kwa Iye, pakhala ubale wabwino ndi Iye, ukalowa mpaladizo. Izi ndadzinena mobwereza izi. Ambuye Yesu ali pa dziko pano, mafunso anthu adafunsa. Nditani kuti ndipulumuke? Yesu mwini adayankha. Haleluya. Adzitumikinso mpingo oyamba adayankha. Nditonse Paulo ndi Sila ku ndende adayankha. Mukafufuza zonse sakumusa kuti kajoine chipembedzo chakuti and sakumusa kuti zipemphera Sande. Khulupirira Ambuye Yesu ndipo dzapulumuka iwe ndi abanja pako. Haleluya. Mmene muli chipulumutso. Ndemuka machedwa ndi iyayi kuti upulumuke udzikhala pamwala. Ayi kuti ya. Haleluya. Lero pa 26 ndikunena kuti kupambana pa Afrika, kufunikira pa Afrika. Biliva nthawi zina timadzinyoza, nthawi zina timadzitsitsa, nthawi zina timadzichepesa, mwina nkudzitukwana nkudzinyoza. Lero ndili ndi good news kwa anthu akuda. Ndili message yofunikira kwambiri kwa Afrika. Afrika ndimvetsere pamaso pa Mulungu ndi ofunikira. Bible kunena kuti zitavuta kwa mwana wa mzungu atabadwa Yesu m'Betelehemu, mwana wa mzungu adavuta. Abadiranji Yesu? Zidamvuta Herodi, anzeru andipusisa. Lero ndi phana onse mdziko muno.
chinzimu cha ufiti kwa azungu Bilifa amapana, ende alibeso chisoni pakupana. Azungu amapana, azungu mbali ina ngoipa, para azungu ena Bilifa oipa, antima wa ufiri. Bilifa ni mafuna ndukuse kuti munthu wakuda ngofunikira pamaso pa Mulungu. Afrika ngofunikira pamaso pa Mulungu. Zidakhalabwa Jehova kumwamba adati azunguwa ampa Yesu. Akumuuza Joseph Nkulora kunena kuti Joseph tenga mayake ndika mwanaka ukarengeka mwana ndima yake uthawire ku Afrika, uthawire ku Egypt. Sadamu sapite ku America, Sadamu sapite Canada, Sadamu apite kwa Angelesa nati iyayi Yesu angakule bwino ku Afrika, Yesu angasamalike ku Afrika, Yesu angatetezedwe ku Afrika, Yesu angasungike ku Afrika. Bible kunena kuti Jehova nati Joseph maloto mwangero urengeka mwanaka ndi amake upite ku Egypt, uthawire ku Egypt chifukwa Herode adzafunafuna kamwanaka kuti akaphe. Now thawira ku Egypt, ndidzakuza kuti bwerera kufikirana arafa mfiti Herode. Pita ku Egypt. Bible na kuti Joseph adauka usiku omwe sadadikiranso kuti kunja kuche. Bilifa message kakufika kuti thawa kuli zimfiti udzithawa pompo, message kakufika kuti lapa zinthu zavuto dzilapa pompo. Joseph sana chedarango dzuka patulo. Bible kunena kuti pompo adantenga mwana, adantenga Maria. Tieni tichoke pano kuli zimfiti kuno kwa azungu kuno, tichoke ku Betelehemu kwa dzuka zimfiti zofuna kupha mwana kumwamba kwanena tipite ku Afrika. Malemba anena kuti Joseph, Maria ndi Ambuye wathu Yesu Khristu adabwera ku Egypt ku Afrika. Ndimafuna ndikuuzeni okondedwa omvera, Malawi ndimvetsere, Mozambiki tamvera, South Africa tamvera, Egypt tamvera. Pamaso pa Mulungu Afrika ngopambana, pamaso pa Mulungu munthu wakuda ngopambana. Jehova adaunguza adarika pasikero kuona kuti ni ndani amene angalele Yesu ali wang'ono Afrika, angasamale Yesu ali wang'ono nda Afrika. Sadampereke ku Canada ku America, ayi angasunga Yesu ali wang'ono nda Afrika. Adantenga Yesu nkumati no mupite ku Egypt. Ndidzakuuzani madeti obwerera koma akafa uyu ophandu, akafa uyu akafa Herode. Peter Nikonko akafa Herode, ndidzakuuza kuti ubwerere. Akafa Herode udzabwerera. Joseph adantenga mwana ndi Maria napita ku Egypt. Atafika ku Egypt adalandiridwa, adakhala ku Egypt. Padalibe wazunza, padalibe wakanira, adapasidwa malo ku Egypt ngati alendo, koma adalandiridwa ku Egypt. Afrika imadziwa kulandira alendo, Afrika imadziwa kusamala alendo. Sadamfunsanso mapepala, ayi Bilifa ndivomereza lero kuti upite ku America visa kuti uyitenge mafunso ake ngati mkhwati woti wapha munthu. Ufuna ukatani ulemba kena kwa kukhwacha apita walephera. Ndi ukamba ndi ambira mafuna apita ku UK kwalephereka, ambira mafuna apita ku America dzukanika, ambira funa apita ku Australia dzukanika visa. Ali kwa mkono timachita apply visa mulilongwemu. Tikangofika mafunso ake zimapepa akakupasa ukupita kagwira ntchito kuchita kuka, ndipo ukangonena kuti ntchito ndekuisa kulowa. Mona abale athu amene ali kunjawa mene nkachoka kuno kuti apite ku UK ndiwo ku America ena wadanama, adachita kunama. Unama sada mona atangofika kwa mkadachita usintha chiganizo la basi ndiyambe kuweka mapepa la anthu akuapangira likonko. Endi dzikumavuraso kwambiri kuti mapepa lawo atheke kunjako dzuvura. Azungu pena pake ngozunza, azungu pena pake ngovura. Ndimafuna ndikuuzeni Afrika ndife anthu opambana. Afrika dziko langa la Malawi muna azungu,
pitani mukaone mtawuni endi pafupifupi boma lililonse kukhala mzungu endi sidzimamvutanso kuti atenge chiphaso kuti akhale nzika ya Malawi. Boma lathu la Malawi sikuvuta. Olo Mozambiki mukapeza zungu, pitani mu South Africa mukapeza zungu achita kudzaza akukhala mwamtendere sakuzunzidwa akukhala mwatambasale. Mukudziwa Afrika njolera, Afrika imasamala alendo, Afrika ilibe nkhanza kurekudzophanadzi atiphunzitsa ndiwowa wokonza mifuti ndiwowa nzathu azunguwa amenewa mitima kuphana ndiwowa moti mitima ina yoyipawa ndiwowa kugulisana zinazi kureku kale wina njala ikamvuta timangopasana dengu yachimanga njala yakuvutani tatengani mukaje kureku dzogulisana dzipa ubale dzatiphunzitsa ndi azunguwa. Afrika amapatsana amadalitsana, Afrika amalandira alendo. Idzi dzogulitsana malodzi, kugulitsana malodzi kureku dzabwera ndi alendo, dzabwera ndi alendo. Mafumu athuwa kuti afike potakata malo ndi alendowa. Kale tinkangopasana ndi afumuwa mopanda ndalama. Tengapa kwa mazungu atabwera kudzakhala m'malo muno adayamba kugula malo anthu kumati kodi nzotheka kugula izeti. Afrika mbakhalidwe labwino. Ndimafuna ndinene kwa iwe m'bale wanga wakuda, timadziwika ndi kulera, timadziwika ndi kusamala, timadziwika ife ndi kugawana, timadziwika ndi kudya ndi ena, timadziwika ndi mataya, timadziwika ndi kulandira alendo, timadziwika ife ndi mtendere. Za nkhondo zatiphunzitsa ndiwowa, zophana zatiphunzitsa ngazunguwa. Ife tidabadwa anthu a mtendere, tidabadwa osazunza alendo, tinabadwa opanda nkhanza. Afrika ngopambana kumwamba adati amene angasunga Yesu ndi Afrika, amene angalera Yesu ndi Afrika. Nimafuna udziwe ichi, Yesu adabwera ku Egypt ali wang'ono kwambiri, adabwera ku Afrika ali wang'ono. Moti kukhala pansi, Yesu adakhala pansi ku Afrika, kuyamba kusewera monga mwana uja kuyamba kusewera kaya kuyamba kuseka paja timansekesa mwana kumponya mwamba kunsekesa ji kule kwa mkuno kukwawa. Yesu adakwawa kuno. Ngati mwana amadya madoti akukwawa ndekuti Yesu doti ya ku Egypt ya ku Afrika adayidya. Kuyimirira Yesu adayamba kuyimirira ali ku Afrika. Kuyenda Yesu adayamba kuyenda ali ku Afrika. Zija zomphunzitsa mwana kuyenda tatiye tabwera tabuna kumpesaka mtengo kumulekerera kumwimitsa kuti kudzidachitika ali ku Afrika. Brifati limodzi kaya adasungika ku Afrika, adayamba kuthamanga ali ku Afrika. Pulisikulo adayamba phunzira ali ku Afrika. Yosunga anthu Afrika, yoteteza Afrika, yochinjiriza Afrika, yosamalira Afrika. Biliva nimafuna ndinene nkhanza ziwatenga ndani, kuipa mtima kwatenga. Mukadzamona wina kuipa mtima kwambiri dabwa naine. Afrika imadziwika ndi kukoma mtima, Afrika imadziwika ndi kusunga. Munthu akuda amadziwika ndi kusunga wina, ndikunchitira wina dzokoma. Yesu adakula ku Egypt opanda kuzunzidwa. Maria adakula kumeneku opanda kufunsidwa mafunso. Joseph adali kumeneku opanda kumfunsa ziphaso kuti passport yako ili kuti ausafunsidwa. Tili modzi mwana Mulungu, sungaende mdziko lapansi kwa aluyaku opanda passport akukwidzinga kumanga. Koma Maria adakhala kuno opanda passport, analibenso ma ID, adakhala bwinobwino. Ma president aku Afrika adalandira, nduna mafumu aku Afrika adalandira mopanda mafunso, adakonda kwambiri. Yesu adakula nasewera nayamba preschool ali ku Afrika mopanda mafunso. Mulungu kumwamba adati kumenenga kule bwino Yesu kwa anthu akuda. Wina madzinyoza munthu akuda ngati ine ndingapange chani, sukuzidziwa kapena. Amakutenga Mulungu apamwamba kwambiri, usamadzichepese kuda sivuro. Koma chimene Mulungu adayika mwa ife nchaulemero choposa cha mzungu.
nthawi zina azungu timaita kwakwesa tokha mmwamba nawonso aziphunzira kwa ife. And azungu onse mukaona nkuti ngoyera mtima azungu ena mission akamabwera ku malaikulo tama alalikireni zakukoma mtima, alalikireni zakulapa, alalikireni zakukhulupirika, alalikireni zakukonda mabanja ena azungu salimba kutha, alalikireni good news, awuzeni kuti Yesu amafuna izi. Ena mukamona mzungu pamalo mumamtenga ngati Yesu, kuti mzungu amene ayereramu mtima wa Yesu ndi woyera. Azungu ena ndi simfiri. Chifukwa chake dzina zija zidatizunza kumalayo datithamangisako kamuzu tiroseka ndazunguru amenachi adali kwathu kumatigwirisa ntchito zopsa zaukapolo kuti zunza ndiye kamuzu adati no tawa adamba nazo ndi John Chilembo chokani ndi anthu ankhanza kwambiri. Anthu ankhanza mukadzampeza mzungu at least ali ndi mtima wabwino ndi kuti alandira Yesu. Mzungu mukadzampeza kuti akuthandiza, mukadzampeza mzungu akuchita zolongosoka ndiye kuti alandira Yesu khala mbuye ni mpulumutsi. Koma mzungu amene alibe Yesu ndi chimfiti. Mzungu amene alibe Yesu akhoza kudyapa olosakula badirani. Mzungu opanda Yesu akhoza kufika pa nyumba pake akangomaliza kudya kusana kuti sindakuwerengere budget yako palibe. Koma munthu akuda sasamala budget amangoti pabwera alendo amayi taphikani, pabwera alendo madrink atuluke, pabwera alendo coffee yotapangani, pabwera alendo nkhuku inaphikani. Amene ndi munthu wakuda amene ni mdziwa ine amagawagawa chifukwa cha Khristu komanso tidabadwa achibadwa chogawa komanso cholera. Tumvana na Mulungu. Pamene Ngerezi simudaimbe foni ba ndakuti ukumana nayo madzulo ngatafika wanikoloko sudya ukumana nayo madzulo sudaimbe foni. Hallelujah. Akakwikira tika khofi akufunsa spoon. Masupuni angati ndewe ngati sikudziwa size ya spoon ukauta wani iwe umwa opanda sugar kasupuni kache kakang'ono kwambiri kena dzakwikira pa khofi wowawa iwo dzangomva kodi supuni ayikadi paketi ya sugar imodzi ya mathana ingakhale chaka. Kupambana kwa Afrika munthu wakuda tamvera kumwamba amakudziwa ni mtima wa chifundo. Mbale wanga wakuda samazichipise. Ena ndinena panama esa kuti mwina mwake kaya afanane ndi mzungu ka makunguwa kanzochitika zikatsitsi. Nimafuna ndikuwuza kuti kukhala wakuda sikuti udalengedwa mochepetsedwa. Mulungu adafuna tikhale choncho, ndipo Jehova amene adatipanga choncho. Mitima yathu njabwino, mitima yathu sitifuna nkhondo, mitima yathu ndife olera, mitima yathu ndife osamala. Mzanga ku Afrika tamvera kumwamba tidakuza Yesu ndife, tidatetezera Yesu ali wang'ono ndife. Azungu amafuna kumpha koma munthu wakuda adankuza Yesu, adansamala Yesu mpaka na kukula ku Afrika zidachitika dzadzikulu ku Afrika. Believe Yesu adakula kwathu kuno kwa azungu ankafuna kumpha. Ndife ofunikira pamaso pa Mulungu. Jehova adati maloro Josefe pita ku Afrika, mwanayi akasamalika. Banji munilondole mawa Atate mdzina la Yesu. Mbale wanga wakuda uyu wina ali ku Mozambique, uyo wina ali ku South Africa, wina ali ku Malawi, wina uyo ali ku Kenya, ku Zambia, Tanzania, wina uyo ali ku Botswana. Afrika ngwankulu kuli madziko ochuluka maiko ambiri. Mulungu mwatichenjeza mwatululira sidife anthu amba pamaso pano. Timadziwika ndi kusamala, timadziwika ndi kudya ndi ena, timadziwika ndi kulandira alendo. Mumulole mbale wangayi mulongo wanganso uyo adzichita zimene inu mudatidalira nazo. Mlendo akamafika tidzimulandira, tidzithanso kugawa ndi kudya ndi ena mopanda nkhanza. Apolisi athu ku Malawi kuno abwino olandira alendo alibenso zachinyengo. Mulungu wa Israeli ngati chinyengo chikulowa m'mabodamu atiphunzitsa ndi azunguwa. Tate khululukirani mbale wanga uyo amagwira ntchito ku polisi koma chinyengo changwira atiphunzitsa ndi azunguwa. Koma tidabadwa ife olandira alendo opanda ziphuphu. Atate titsogolereni, dalitsani Afrika, samalani Afrika.
chitani ndi Afrika Yesu. Mudakulira ku Afrika Yesu, mudathaula ku Afrika Yesu, ikwezeni Afrika Yesu mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.